GN Films, Godius Films, Double favor without limits. GN Films, Good News Films, Double Favor Without Limits. Ereka nakamuna by'ukuri nakamuna ereka nakamuna by'ukuri nakamuna amacakubiri afatiye ku madini amacakubiri afatiye ku ntara n'amoko amacakubiri afatiye ku madini kwica imice n'inzangano mu bakozi b'Imana by'ukuri nakamuna ereka nakamuna by'ukuri nakamuna. Ndakubwije ukuri beri utavuye inyuma y'umugabo wanje umwiyandikisha ubu message. Berize niwe usigaye wandikira umugabo wanje umwita chéri. Umusazi wewe, urakomeye, urakwije, warapararanganye. Gaberi umbarire ndavyumve, nkujane kwa muganga akurikirana abarwayi bo mu mutwe nawe akuregere. Umusazi beri, uzuhirahire nsubire kubona message iva iwawe ija ku mugabo w'iwanje, nagira ndaguteguze uritegura uzocubona intambara ya gatatu y'isi iva kuri je nawe. Kamuna wa Kamuna, unkoza ahababaza usica utazi ukojeje agati mu ntozi. Reka rero zigutondere, zikurye, ziguhere ku birenge gushika ku mushatsi. Uyu muriro si wowe wakije, reka ndawuguturize kugeza ayo manyama yawe aguhezeko ukamenya cane ko uri umuntu muto. Ereka nakamuna by'ukuri nakamuna ereka nakamuna by'ukuri nakamuna amacakubiri Fara, ibi navyo tuvyite ngo iki? Gusa rero je nibaza ko Bishop Bakunda ashobora kuba yaraturoze, kuko ibintu yigisha jewe ndumva ko atari byo. Gusa rero kumuva inyuma ntibinkundira. Ndashaka ngo dusenge Imana idushoboze kuri bino bintu. Didi, naje umwanya umwe ndabona ko biteye amakenga, ariko uwundi mwanya nkabona ni ibisanzwe. Erega si we wenyine abikora, nca mpora numva n'abandi ngo barabikora, nca mbona ari ibisanzwe. Oya, reka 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 reka, ivyo bintu wowe wumva ari bisanzwe? Kuva Bishop Bakunda avuga ijambo, n'iryari urumva yovuga ijambo ry'Imana ryotuma umuntu yihana akava mu vyaha? Canke n'iryari urigera wumva yovuga ijambo ry'Imana ryotuma umuntu agiranira imigenderanire myiza n'Imana? N'iryari aravuga ku vyo gusenga no kurondera Imana? Ntavuga ngo byose vyararangiye, ntavuga ngo turi mu buntu gusa, ntiyigisha ivy'ubutunzi gusa. None umuntu aje arondera gushaka Imana, yumva anyotewe Imana, aha hantu yohafashirizwa gute? Didi, ibyo uvuga je ndavyumva, wanashima n'umuntu yavuga twese tugafashwa yari Pasiteri Cedric, ariko je kuvirira Bakunda mba numva umenga ntivyokunda. Hama rero ko twari duhejeje ivy'intunganyo y'irya ko haremirije gufata urugendo, mbona twoca dutaha. Wewe usenga uransengera, reka tugende tuje gukora ibindi. Gutangurira muri mpemu ugasozerera mu mubiri bisobabaza benshi. Mwananje. Urazi ko ndagukunda, ariko ibyo bintu ntituri kumwe. Naho uzobigira ku giti cawe. Umukobwa w'umunyamahangakazi umukunda bigenze gute, kandi wumvise ko asengera muri bwa bushenge bw'ubudumbidumbi? Mve naho, nta kindi ndenzako. Mama, umviriza mama. Mukunzi, usikiye ikibazo ko umuntu utameze neza? Chérie, oya, nta na kimwe, ni ikintu mvuganye na mama, ariko nta kibazo, ntibisanzwe. Okay. Baro, uvuze ngo iki? Uvuze ngo uyu munsi ni ngufiye muri korari hose noyijaniye? Aha ahubwo reka ngende ndakwigishirize no ngaho, reka nambare ngufi kuyiruta, ntiwabona ko byose bishoboka. Parfait, uzi ko umaze kumenyera jewe. Warahindutse rwose cyane, ntabwo ukiri wa wundi nzi, kandi ndabirabye neza, we watanguye guhinduka guhera ku munsi utarara ngaha. Muri ino si ninde noganyira ngo antabare? Ninde yonyumva? Ewe, ibibazo by'abavyeyi binjira mu nkundo z'abana ngo babahora ubwoko canke amadini, ubwo baba bazi ingaruka bitera abana. Mama, sindi bukuganyire kuko warandosha. Pasitori sinomuganyira kuko yifatanije na mama kunta mu kaga. King Sabasi warampanuye ngo fate ingingo ibereye, sinumva. Byose numva umengo nobikora mu kunezereza umuvyeyi n'ishengero. None raba umuriro ndiko ndawota jenyene. Uwazanye amacakubiri afatiye ku moko, ko yari afise intumbero y'uko abantu abacamwo imigwi kugira batakaze ubumwe bwabo, maze bikunde aronka akaryo ko kubaganza. Uwatanguje amacakubiri afatiye ku madini we yaragamije iki? Abakristo turi intama koko, baturagira uko bigombeye, ngo kubana nawe kuba ari ukwivanga, natwe tukavyemera uko, kandi mbona ko akari mu mpene ari nako kari mu ntama. Mbega kutwigisha gufunga ibitambara no kudatereka umushatsi, hari aho vyoba bihurira n'agakiza canke ivyamwa vyiza? Parufe wanje, nukuri wararuguyemo, emera uwote naho uturira. Bizobabaza benshi, bizobabaza benshi, kandi benshi Beri. bazicuza. Burya ikintu naguhamagariye uno munsi ni ikintu kimwe gusa. Nagiye ahantu hamwe ndiyumvira, burya nsanga kurondera umubano si ingwano ikoreshwa amaboko, oya, habe namba. Ahubwo ikiyago, kuganira, nico kintu ca mbere, niyo nzira nziza yari ikwiriye vraiment. Erega burya Beri, ushaka wonyumva neza, nukuri nanje si jewe, nawe ubonye umuntu akwambariye ibirata siko niwobura gutsitara. Wowe raba mu message pum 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 mu telefone y'umugabo wanje, kandi jiyo twicaranye nukuri mpora ndaba nkabona umenga hariho utujisho muriko murarabana ukuntu, nkabona umenga urayatereka, bikancanga nkabura ibyo ari byo. Ikindi naco, aya mapere y'utavanako uhamagara umugabo wanje, by'ukuri mukora izihe business, mupanga iki, mutegura iki? Shaberi, ni ukuri birambangamira hahandi numva yuko vraiment bingeza. Beri, ni ukuri nagira ndakwisabire nciye bugufi noroshe, ibi bintu ubihagarike vuba bwango. Mbere nimero yiwe ushaka uyisupprime, uyibloque nyamba kugora, ni ukuri kw'Imana. Kanya, aha ibi nivyo wampamagariye? Aha nataye umwanya wanje nje kumviriza ibi. Mu bisanzwe wewe ni ukwiye kumenya ingene ubana n'umugabo wiwawe, ukareka kuba kamuna wa kera, ukubaka urugo rw'iwawe. Bikunaniye kubaka urugo rwawe, naho urekeje kunta kw'imiragwe. Urupfu n'imfane birajana kweri. Aha waricaye uriyumvira, ubona ukwiye kumpamagara kumbwira ayo mateshwa yawe. Kanya, ivyo kweri nivyo wampamagariye? Je ndabona ibintu bija ku yindi muhemu kweri. Beri, aha wandavye hasi hejuru mbona amatwi ngo ndi imbeba. Jewe uyu beri iyo bumenyi umwe bwari kindi, nkabibona kwiyizishwa ngaha, hewe ukamwitaho ngo iki, ngo umutekere, ngo agusenge. Mbe ndakubaza, burya umugabo wanje waragendagenze neza usanga niwe yuzuye amavuta meza yo gusengera. Warabuze abandi bagabo bihebeye Imana hariya batanubatse wokwegera bakagusengera bakanakubatiza? Hanyuma abakozi b'Imana, nagira tuganire ku kijyanye n'umurimo. Murazi ko ishengero narikoreye imyaka myinshi, ariko murabona ko hari akagwi kikumiriye muri twebwe gakeneye kurwanya urushengero kugira ngo karoreke ipere. Shaka rero twigire hamwe icokorwa, kuko kajya kagwi ka Cedric naho bigira ngo barasenga, uko biravye neza baravangiwe. Erega birirwa mu masengesho atagira urufatiro, bijya vyumba vy'amasengesho birirwamwo vy'abantu bayovye. Burya nagira ndababwira ikintu kimwe: ubuvugishwa bumvira hariya hantu muri bijya vyumba, burya buvugishwa bumvira mu vyumba vy'amasengesho nibwo bwatumye bata umurongo. Mwubahwa Bishop, Pasiteri Cedric n'abo babyumva kumwe ubu ni nk'abasazi. Mu bisanzwe Cedric ujye ni oncle, ndamuzi cyane kuko yaranyigishije amashuri ndayiga ndayamara yose. Mugabo none agomba gusambura ishengero ry'Imana kubw'inyungu ziwe gusa. Kindi naco, erega ubuvugishwa bwarabazimije, ubu ntibacumva ntibakibona, emwe basigaye bameze nk'abasazi. Amahoro cyane Bishop, mushobora kumpa umwanya tukavugana? Muhungu, hano ubona ko turiko turavugana n'abantu. Oya, gende girayo hariya. None nk'uyubona je twavugana iki? Muraba umuntu mwibona ntasa n'abasumuyo? Ego Bishop, uriko uramuraba ku maso by'ukuri biraboneka ko asa n'umuntu ataramenya Imana, ariko na Yesu ubwiwe ntabwo yazanywe ku isi n'abagororotsi, ariko yazanywe n'abanyabyaha. Ku rundi ruhande, kubera iki tutokwiyumvira ko bari intama ya Yesu yari yarazimiye yarigarutse mu ruhongore? Je mbona wo muha umwanya tukamwumviriza. Okay, reka ndamwumvirize, ndagarutse. Gutangurira muri mpemu ugasozerera mu mubiri, bizobabaza benshi, bizobabaza benshi, kandi benshi bazicuza. Mbega ni nde yabaroze ko mwari? Bakozi b'Imana, ni ukuri Imana dusengera cakora yamitira mu isezerano ryayo. Uzi wa muntu twariko turaba, burya yari afise ijambo rikomeye, ahubwo singira nico mvuga. Ewe kwanka ico utumvise. Ndiko mvugira urugo rwanje, ubwo nasinyiye imbere y'Imana n'imbere y'amategeko mbere n'abantu. Rero ngira ndakubwira iti. Mbere ubwa mbere cari igisabo, ariko ubu ndabona ko wamaze kumera amahembe n'imizi ugomba kuyishinga. Ubu rero ntibikiri igisabo, ahubwo ni itegeko. Beri, sinze subire kukubona n'umunsi wa rimwe ukikamika ikirenge ngaha, kandi sinze subire kubona unabipa umugabo w'iwanje, kandi aho usize ko akaburungu. Umupfu ntiyinukira vraiment. Uricenga, uriko urampa amategeko. Jewe mu amategeko nkandekanye? Uri mama wewe, waramvyaye. Mu bisanzwe Kanyana, nakwitavye nzi ngo ya majini yawe yapomporotse yasubiye hasi, kumbe yarasimbiye gusenya, none ngaho yaragarutse aratuye imiganda. Byibuze nari nzi ko umpamagaye ngo usabe ikigongo kuko ngene wamburiye indero, none ngaho uragazwe. Wowe ntumbwiye ngo sinzosubire gukikamika ikirenge ngaha. Nagira nkwibutse ko uburenganzira bw'umuntu buherera aho ubw'uwundi butangurira. Ngo sinzosubire guhonyoza ikirenge ngaha, ngo sinzosubire gutelefona umugabo wawe, nije ndamutelefona jenyene. Ego, urakoze kunyibutsa ko runo rwa rusinyiye, ariko ntibiguha uburenganzira bwo kumbuza kuza ngaha. Umviriza akanya ndakubwira, ntuzonshire mu rutonde rw'abantu utera ubwoba, ico ndakikubujije. Hama ikindi naco, ninaza ngaha nkaba nzi ko atakigwanisho ninjiranye, uritura ubutungane buzotwumviriza. Erega ngaha simbanje kuraba wowe wenyene, ndahafise inshuti, ndahafise umuvyeyi. Erega urya muvyeyi turamusangiye. Hama rero Kanya, reka ndakure ko burasarambwa ari umwanya wawe untesheje. Ntushireko point final, uraraba ushireko akavirigire, kuko ubigize birebire yoba nka ya filime y'ingaruka série, tukayiraba ikanka guhera. Nukuri jewe ntacyo mvise mvuga, n'ubwanwa bwafutse umuntu. Nguyo nabibwirira ibyagomba bikorwa, je numiwe, singirayo nshira nayo mira. Ubwa mbere na mbere mumbabarire kuba ndabaciriye mu ijambo. Nk'uko uyu mugabo mwumvise ko yumiwe koko, akumiza karahari. Kuba ndi ngaha ndabazaniye ubutumwa. Ubwo butumwa nabwo si ubundi, ni umugabo yampereje amafaranga kugira nice uyu muntu, kandi amafaranga ubu ndayagendana, ari mu mufuko. Rero uyu mugabo nawe si uwundi, ni umupasiteri yitwa Cedric, niwe mwansi wanyu. Rero kuri ivyo rero jewe naravye uwo mugabo ngira ni iki, nsanga ni inzirakarengane, umuvugabutumwa nta cyaha afise. Njyewe rero naravye gusesa amaraso y'inzirakarengane, numva nanje umutima ubwanje uranyagirije. Kuva ubu umwansi wanyu ndibaza ko mwamumenye, Cedric niwe inzoka ibinyegejemo. Ndibaza mwavyumvise, agafa kaburiwe n'impongo. Mwebwe rero ico kibazo rero mugifate mu minwe, mengene mukijera. Na jewe ikibazo mfitanye na Cedric nzomenya ingene ndacugara. Ngira ngo ivyo twariko turavuga muravyumvise. Cedric ashaka urushengero ku nguvu, gushika naho ashaka gusesa amaraso. Murumva ko yagombanye iki? Ariko Imana yacu iracakora, iguma itugwanirira imyaka yose. Mwumve namwe ivyo bintu. Ni ukuri je ndumiwe. Ngo ngwiki? Ntabwo nari nzi yuko ibintu bigeze kuri urwo rwego, ku buryo yaho Cedric yifuza gushikira ishengero arinze kumena amaraso. Ibyo ubu nakamuna, aba bantu dukwiye kubaharira ivomo, ku buryo n'uwo duhuriye mu nzira tudashobora kubaha n'ukuboko. Erega hakubana n'umubeshi wotuma ubana n'umurozi we wakwica utabizi. Je mbona yuko kino kibazo twese twogifata mu maboko, kuko nitutaraba neza tuzoza kwikangura ahari impene hasigaye ikiziriko. Mukaza wiriwe neza none? Ndaho. Ya, amasengesho wasenze Imana yayumvise. Aho nagiye gusengera nahuriyeyo n'uyu mwana bariko baramusengera, yitwa Meme Mashini. Nshobora kubwira imashini izina n'iryo muntu. Uyu je nahora ndamukoresha ni botike yanje, ntaraheba kudandaza. Urumva ngaha turishuwe, sinokubesha. Oh mama, nukuri Imana iguhezagire, by'ukuri wangiriye umutwaro. Yesu aguhe umugisha. Meme, ni karibu, karibu Meme. Mukaza, burya nibagiye kukubarira, burya arafise ikibazo cyo kutumva. Ku makuru mfise, uwo mwana yatewe n'imiyaga mibi. Je ndamuzi akomeye, bambwiye n'iyindi ndwara y'ibanga, ariko n'ibisanzwe ku mukobwa, azokira. Ku bijanye n'ibikorwa navyo, ndaguhaye iminsi 2 uzongurira. Meme, Meme Mashini we, umukazana wanje yaravuze ngo karibu. Karibu, karibu. Murakoze mabuja. Nawe umuntu mwiza yewe, yowe umukama yagutoye, niwe yagusharije. Nigama ukwize ngo ntiyumva. Ego nukuri, iyo utavuze cane ntakumva. Imana ishimwe ko ibyo ngira mvuge ataza kumva navye. None gama kumenga nagwaye amatwi gusa, ahubwo umenga je ndabona ukuntu afise ikibazo. Je ndabona umenga ari ukuntu ubwenge bw'ikarazi bukubita sandushe. Ibi bintu gama ubona gute? Ubona vy'ukuri umenga ari normal, kumenga ari akantu. Oya, ni ya ngwara nakubwira bariko barasengera, ariko bizogenda birahera. Umugabo ndakubwira ikintu kimwe ku bijanye n'igikorwa c'amaboko gusa, wewe ubindekere, uzoshinga intahe uvuga uti nukuri ndaruhutse. Meme, Meme, haguruka, hanyuma umukazana yagushimye ngoma ndaguhe itike usimbuze n'uduhuzu twawe kugira ngo uce uze utangure akazi urakarose. Ubu nyene. Mana, by'ukuri uyu mukecuru ntubona ko azopfa cankwegeye bose abakeya bwenge bo muri gisagara akumakume no mu nzu ngo ba. Ubu rero guhera uno munsi nanje ngiye kuba nka wa mugabo wa Zandagara. Ibi bintu by'ukuri mama yaravyiyumviriye ko arashishoza. Finale Mariya n'umubanyi aramenya ko ntumye n'igikombe c'amazi, ibintu byose abimenye, nta banga riri ngaha mu rugo. Mama yake na mama. Ha. Mugabo reka ndamushyire ku munzani, sinovyanka nabanje kubiraba. Reka ndamushyire ku munzani ko avuze ngo akora nk'imashini, ngo ni momo mashini, meme ngo meme mashini. Okay, reka ndabe ubwo bumashini bwiwe. Beri, nabo basore sinzi iyo bakamanganiye bose ngo baze bakwakiye. Kanyana, jewe ntacyo nkeneye gufata ngaha, ahubwo mbwira ibyo wampamagariye nigire ko mfise izindi porogaramu. Oya nawe reka nukuri, none washaka gashaka kuguma ngaha ata kantu ufashe? Je nwera vraiment amafaranga nayazanye, ntugire ikibazo. Oya nukuri Beri, reka nawe, rega barayamaze ngo tunyegere tuyagira kwigufa. Reka nukuri dusome, niho sawa, niho tuganira neza. Donc muri utwo tunyegeri jewe usanze ndimwo, ndakanyegeri kamwe muri utwo uvuze. Usubira kumpamagara kumpamagara. Oya nukuri Beri, ntabwo nshatse kugutuka, gusa umugani ugana kariyo. Ego, noneho ivyo ntitwabitebaka, ahubwo ikintu gitumye vy'ukuri ndaguhamagara, none nishatse. Ngo nze nce bugufi imbere yawe. Aho ngeze sinohisha umwotsi, kuko inzira ikirasha kandi irarugiye. Beri, umbwize mukuri, ndi umukobwa mugenzi wawe. Ibibazo ndiko ndacamwo ejo nawe vyogushikira. Beri, nyumvira akagongwe, n'ukuri ndabigusavye. Umugabo wanje wamwifatiye neza, umufise aho je amaboko nashize hejuru. Mbarira ikintu je woba ukorera umugabo wanje kugira ngo nanje ndagikora, umbwira ku gasoka. Canke Beri, ya ngeso yawe nturayiheba y'ubufyitirizi? Umugabo wanje waramurogesheje kabere, kuko nukuri je ukuntu ndamubona asigaye ahagaze nk'i statue. Uvuze gutega akanya ngo je ndumufyitirize? Mbeho nofyitiriza mwene bashobora mwe na nyoko? Muri bagiye ubufyitirizi bwa mwe na nyoko, muguruka no kumuranga abandi aho baguruka mw'ijoro. Ibindi byose novyihangana, mugabo utanguye kumbwira je vyo gufyitiriza, turaba babi, ndakubwira. Beri, ndakwinginze Beri, imbabarira nukuri, ndiko ndakwinginga Beri, vyari ugukoma narakomye nukuri. Kanyana, narabikubwiye kuva kera, reka ndabigusubiriremo: nimba udashoboye kubaka urugo rw'iwawe ngo umenye ingene urutunganya wowe n'umugabo w'iwawe, ntuzusubire kundondera umbwira ubwo bugugu. Umviza ndakubwira, ni wowe ukwiye kumenya ubwenge bw'amatafari ukeneye gukoresha kugira uruhome rwawe ntirusenyuke. Ukaba ukeneye amashuri arenze ngaho, urategura na minerval. GM Films, Good News Films, double favor without limits. GN Films, Good News Films, double favor without limits.